Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no sawv ntxov na, nyob zoo rau sawv ntxov. Lub sij hawm no muaj hais tias 5 moos na, tab tom sawv ntxov los ntawm no, tuaj ntawm no num yaj. Hmo no tuaj mus puag tom kuv tus muam ces kuj ho tuaj ntawm lawv tog tsev kuj ho tuaj thaij qhov ntoj ncig no rau peb sawv daws tau saib thiab. Ntawm no puag tim no ces nws yog peb lub zos na, peb lub zos nyob rau puag tim no lawm. Ho kuv tus muam ces nws los ua neej nyob rau ntawm no na, nyob rau xyoo no kiag xwb na, kuv tus muam los ua neej nyob rau ntawm no. Kuv nyuam qhuav yuav lub xov tooj tshiab no na yom, ces hnub no nag hmo nyuam qhuav yuav kiag na, hnub no ces haj li tuaj ua thaij video ntawm no, tuaj thaij ib qho teb chaws ntawm no na yom. Toj roob zoo nkauj kawg, tam sim no tab tom sawv ntxov ntxov kiag na, pom kev twb tsis tau meej na. Lub sij hawm no ces ntawm no na kuv tus muam lawv lub tsev nyob rau ntawm no. Ntawm no ces yog kuv tus muam lawv lub tsev na, kuj nyob kiag rau ntawm no. Xws li uas nej pom ntawm no na yom, ntawm no yog ib lub uas koom haum, lub tsev kawm ntawv na, rau cov me nyuam yaus uas muaj 2 xyoos txog 3 xyoos no. Lub sij hawm no sawv ntxov ntxov ces cov kuj yob thawj yob lawm twb tsis tau sawv na yom, tab tom tuaj txog kiag tau ntev lawm. Thaij tab sis kuv lub YouTube no yom, yav tag los nws poob lawm, tam sim no kuv haj li qhib lub no na. Kuv lub xov tooj liam, kuv lub xov tooj puas lawm ces kuv qhib tsis laib lawm, ces twb tsis tau nrhiav nyiaj hab ces haj li qhib lub tshiab lawm. Nej tus pom no los kuj ho pab txhawb nqa thiab pab nias rau kuv thiab na yom. Lub sij hawm no xov tooj liam tag lawm, nag hmo nyuam qhuav mus yuav tau laib lub xov tooj no los ces thiaj li los sim thaij ib lub video seb nws zoo li cas ne yom. Tsis muaj nyiaj thiab yuav lub xab xab yeeb xwb ces thaij video nws kuj tsis zoo thiab. Yuav lub Oppo xwb na yom, xav yuav lub iPhone tab sis mas tsis muaj nyiaj na. Lub iPhone ces nws kim zog lawm, 10 ntau triệu lawm. Ces lub Oppo no ces 4 5 triệu xwb ces haj li yuav lub Oppo no xwb. Xws li nej pom ntawm no na, ntawm no ces Hmoob tej liaj na. Xws li nej pom ntawm no na, ntawm no na puav leej yog tej liaj tag nrho, ntau kawg kiag. Ua liaj ua teb xwb tab sis tsis muaj sij hawm los thaij na yom. Tsis muaj sij hawm los thaij ces thiab xov tooj puas tag lawm ces sij hawm no ces kuj ho los thaij ib thawj thawj lub video na. Thawj thawj lub video ces yog siv lub xov tooj thawj thawj zaug, nws kuj ho pom tsis meej na yom. Xov tooj nws xab yeeb zog xwb ces nws kuj pom tsis meej. Thaum twg muaj nyiaj mam li mus yuav lub kim zog mam los thaij rau nej sawv daws tau saib thiab na. Tam sim no tsis muaj nyiaj ces yuav lub xab yeeb thaij video ces nws kuj zoo li no xwb na. Saib na, tam sim no pom fuab kawg nkaus na, cov fuab tseem tab tom sawv zom zaws nce toj. Nyob rau puag tim no ces nws kuj ho yog ib thaj chaw zoo nkauj kawg thiab. Lub sij hawm no ces kuv tab tom yuav mus tsev lawm. No ces yog kuv tus yawm yij kiag na. Saib na, tseem tab tom sawv ntxov ntxov kiag kiag. Hnub no kuv ho tuaj txog ntawm no ces thaij lub video ntawm no rau nej sawv daws tau saib. Ces lub sij hawm no ces tab tom yuav mus na. Caij lub mos taus no tuaj xwb. Lub mos taus no ces tsis muaj nyiaj ces caij lub mos taus kho kho hlab xwb na. Txawm nej leej twg pom no los nej ho txhob xav li cas thiab no yom, tias tsis muaj nyiaj ces kuj caij lub mos taus uas kho kho hlab li no xwb no yom. Nej leej twg kuj ho pom no kuj ho pab nias rau kuv thiab, nias sub rau kuv thiab no yom. Cov no na yog lub tsuaj moj no na. Saib na. Con của bạn cũng là con của chúng tôi. Hãy gửi trọn niềm tin. Na, saib na, ntawm no yog lub koom haum tsev kawm ntawv na yom. Con của bạn cũng là con của tôi. Hãy gửi trọn niềm tin. Xov tooj thaij xwb ces nws tab yoj yoj na yom. Nws kuj ho tsis tshua zoo ntau, ces nej kuj mam saib kuv mam li mus rau pem toj zog tso rau nej saib na. Saib no, ntawm no yog lub tsuag haus ces tias, lub tsuag tias tsuag mos no xav xi kaiv na yom. Ntawm no yog lub uas xi kaiv na. Saib na, lub tsuag zoo li no xwb, cov me nyuam yaus me aiv kawm xwb ces lawv ua zoo li no xwb na. Saib na, tej no yog me nyuam yaus tej uas chaw me nyuam yaus ua si na. Cov uas me yaus uas muaj 3 xyoos, 4 xyoos, 5 xyoos na yom, ces tuaj kawm ntawv nyob rau ntawm no. Ntawm no yog ib lub tsuag moj no na, rau cov me nyuam yaus me aiv kawm na. Cov hlob ces mus kawm sab tid lawm, tiam sis cov me aiv ces thiaj li tso kawm ntawm no xwb na. Nyob zoo na, tam sim no yuav mus tsev lawm. No mus xwb na kuv niam hab. Los lawm ces yuav mus na, mam sib ntsib dua rau lwm zaj os. Nyob zoo na, li no xwb mus na.